Meghalaya TMC, Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme-ko a·bachengataha. Ia scheme-ni ning·o jaantian tangka gong 1000, bilsio gong 12000-ko nokantini me·chikna tangka paisachi dakchakgen. Ia re·baenggipa February 27 tariko balgni bibalo stepe TMC-na vote-ko on·bo. Meghalaya a·dokni Chief Minister-de Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani control ka·enggipa papetsa Focus Payment-ko a·dokni Chief Minister election ja·man on·taipilna gita paragata. Doktor saksako Dibrugarh-o sakgni manderang chadape saknata. Cha baganni manager-ni gariko so·chipenba galna gita ching·a, aro uko so·chipna gita ching·achim, indiba ua ia biaponi naljokna man·kua. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengskana. Congress dolni Lok Sabha MP Gaurav Gogoi mijalsalni bako Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmako Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani papetsa inenba aganangaha. Jeon Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarmani control ka·enggipasa Chief Minister-de ong·a inenba talatanirangko on·ataha. Conrad K Sangmani kosako ong·batenggimin sal somoirango dingtang dingtang political party-ni dolrangba ia nikgipa apsan matnanganirangko matnange agananirangko dakengachim. Jeon Conrad K Sangmako Chief Minister ong·genchim ong·oba, Bharatiya Janata Party-ni a·koko napenggipa ba ning·ao dongenggipa mandesa ong·a inenba talatanirangko on·engachim. Election-na mangmangsan da·o Bharatiya Janata Party baksa apsan meligrikja dakenba mesokenga. Indiba election ja·mani uamangni gisepo nangrimgrikanirangko nikna gita man·skaigen inenba koboro aganangaha. Ia nikgipa Chief Minister Pa Conrad K Sangma talatanirangko on·anga. Election-na mangmangsan uamang ia dake chingni kosako skana dake kattarangko aganenga ba matnangenga inenba Conrad K Sangma an·tangba talatanirangko on·engachim. Bang·bata tangka paisarangko cha·bokanirangko an·ching MDA sorkarini kosako nikna gita man·aha. Jeon MDA sorkariko rikani somoio bang·bata kamrang chu·sokatgijanirangkon a·doko nikna man·jok inenba Gogoi Sangmani kosako talate on·anirangko dakaha. MDA sorkarirang Meghalaya a·dokni manderangko matnange agananirangko dakaha. Aro uamangni kosako ja·kurangko de·na gita nanga. Jeon Meghalaya a·dokoniko sarikote ra·angjok inenba MDA-ni kosako matnange agananirangko dakenga. Bharatiya Janata Party MDA baksa apsan bakrimpaenggipa dolan ong·a. Jeon ia election-na skang mangmangsa uamangni kosako matnanggrikanirangko da·o knasona gita man·enga inenba talatanirangko on·aha. An·ching Meghalaya a·doko election-rangko niatgenchim ong·ode, bang·a sal somoirangoninba bilsirangni gisepon Congress dolrang bang·bata manderangnan chakpaanirangko on·aha aro chel·chakanirangko on·aha. Kristianrangni kosako chakatanirangkoba da·o dipet Congress dolrangoniko knasona gita man·jawa, indiba chakpaanirangkosa knasona gita man·gen inenba Gogoi talatangaha. Dr. Sangma, NPP-ni dilenggipa MDA sorkariko bang·bata changon matnange agananirangko dakaha. Jeon ua ia tangka paisa jakkalsretani bidingoba sing·doanirangko dakaha. Nang·ni sabisiko na·a sana tangka dongjaba jajrengebe. Nang·ni sabisiko na·a MHIS card-chin Narayana Hospital sana man·aigen. Nang·ni sabisiko sana gita kamo on·enggipa number-ona call ka·bo. Na·a 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko ra·na tangka dongjaba jajrengebe. 40,000-niko 10,000 ba 15,000 man·enga. Brena gita call ba WhatsApp ka·bo. Minggipin kobor, MDA sorkarini gita batanggimin sal somoirango Focus aro Focus Plus-ni ning·o agriculture scheme-ko on·angenba tangka paisarangko bang·bata manderangni account-rangonan chipatna man·aha. Jeon ia tangka paisarangko National People Party NPP chegenchim ong·ode, iako a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma bakan a·bachengatpiltaigen inenba koborna aganangaha. Focus-ni ning·o Meghalaya a·dokni manderangna ba gamagi anirangko dake cha·enggipa manderangna chinga bang·bata nangminirangko sokatna man·jok inenba ua talatanirangko on·engaha. A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma bang·bata biaprangonan NPP candidate Bilonda Lyngdoh minggipana campaign ka·chakna gita re·angaha. Ia campaign ka·chakna gita re·ani somoiosa Mirao biapo manderangna talate on·anirangko dakaha. Ia scheme-ni bidingo dingtang dingtang political dolni gita jegale agananirangko dakenga aro politics kal·na gita song·askenga. Indiba ia scheme-ni bidingo Meghalaya a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma gamagi anirangko dake cha·enggipa manderangnasa tangka paisarangko on·atenga inenba talatangaha. Aro manderangna ia obostani bidingo ba ia scheme-ni bidingo ma·sisretate on·enggiparangkoba ua ia dake talatanirangko on·aha. Na·simang ma·sisretna gita nangjawa, aro ian loan ong·ja, indiba ian dakchake on·enggipasa ong·a. Jeko na·simang mamung nikeba gampilna nangjawa inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma aganengaha. Chinga bang·bata namgnirangan ba chadamberangan ba me·chikmarangan iani namgnirangko sokatna man·jok inenba a·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangma koborna aganengaha. Chinga a·dok sorkariko rikpiltaina man·genchim ong·ode, chinga bang·bata manderangonan ia scheme-rangko sokate on·angkugen aro dakchakanirangko on·angna miksonganirang dongkuenga inenba Sangma talatangaha. A·dokni Chief Minister Pa Conrad K Sangmani talatani gitade, iasan ong·aija uamang bang·bata namgnirangko sokatna dakchakanirangko kamrangko ka·na gita sikuenga. Jeon bang·bata proper stadium-rangko, a·doko stadium-rangko on·angna gita nangenga, aro bang·bata chadamberangna kal·chakram biaprangko dingtangatna gitaba nambata gadono sokdoatna nangenga inenba ua talatangaha. Jekon ua ia nikgipa kamrangko ka·na gita mijalsani bako ku·chake ra·angaha. Minggipin kobor, Dibrugarh a·jao saksa doktorko adita sakgni manderang chadrape saknataha. Ia obosan Assam Dibrugarh a·jani damsa biap uni dongchakgipa biapo ong·aha. Jeon doktorni dongchakgipa biapona sakgni manderang re·angenba uko saknate donangjok inenba police officer-rang aganengaha. Sakna man·gipa ba doke donang man·gipa doktorkon Gitaratha Saikia minga, je mandean Dibrugarh a·jani Boiragimot biap sambao songdonggipa ong·achim inenba aganengaha. Mijal an·tamni bako angni dongchakgipa biapona ia sakgni manderang re·baaha aro ja·mano angko saknatjok inenba ua police officer-rangna aganengaha. Anga uamangko nokningchina napna gita aganaha, jeon uamang nokningchina napna gita jechakjok inenba koborna ua talate on·angaha. Ianike uamang baksa golpoani ja·mano uamang angko nokoniko ong·katchina gita aganangaha inenba ua koborna u·iataha. Ia sakgni manderangara angko maini gimin angni nokona re·bapile doke donangachim, anga da·o dipat ma·sina gita man·kuja. Uamangni skanggipa dokataon anga gitil gropaha. Iani ja·manba uamang angko dokangkua inenba doktor koborna aganangaha. Ianike ong·genchimoba uamang ia biaponi ja·mano angko gale katangjok inenba koborna u·iataha. Ia obostao angni depanteba saknatako man·aha, Nachil aro gipin be·enni bakrangba namen matatako man·jok inenba doktor aganangaha. Ia sakgni manderangni kosako rim·enba uamangni kosako raka ja·kurangko de·china ba sastiko on·china gita Kiran Saikia mijalsani bako aganangaha. Gitaratha ia obostani bidingo ja·kurangko de·genchim ong·ode, police-rangna kusi ong·chakanirangko parakatgen inenba ua mijalsani bako aganangaha. Doktor nokdangni manderang ia obostani bidingo ja·kurangko de·kuja dipatna, mamung chel·chakanirangko man·jagenchim ong·ode, ia biapo dongjawa inenba talatanirangko on·engaha. Ia biapara maini giminsa naljokgipa ong·jaha, aro maini giminsa angni kosako ianike bobil dakna gita re·baaha, anga da·o dipat ma·sina man·ja inenba police-rangna ua aganangaha. Tinsukia a·jao saksa cha bagano kamko ka·enggipa ba manager-ko chadrape saknatna gita jongahachim, aro ja·mano uni garirangko so·sipe galjok inenba koborna ua aganangaha. Ia cha bagano kamko ka·enggipa ba manager-ni talatani gitade uko gari baksasa so·sipna gita jongahachim. Indiba ia obostani joke katna gita cholrangko man·aha. Je obostako chagrongipakon Jagdish Singha Pulera minga, ian damsa biap cha bagano manager dake kamrangko ka·enggipa ong·achim. Aro bang·bata changon uamang ia Raidang biapo songdong a·chagipa ong·a inenba talatanirangko on·aha. Cha bagano kamko ka·enggipa manager-ni talatani gitade, ia obostara Sombar an·tangni bako 4 ba 5 bajimani gisepo ong·achim. Jeon ua noktangona re·bapilengachim, ia somoiosa Raitang Tea Estate samba soroko uko chadrape saknatna gita jongahaba so·otna jongaha. Ianike ong·genchimoba ia nikgipa obostani ua naljokenba gipin biapona re·angaha aro police-rangna FIR ka·na gita cholrangko man·aha. Jagdish Singh Pulera ianike talatanirangko on·a. Ang baksa da·o All Assam Tea Tribe Student Association, ATTSA ba apsan sakpaanirangko on·enga. Aro ia obostani bidingo inquiry-rangko dakchina gita uamang apsan re·jome dabianirangko dakna gita a·bachengaha. Chinga changgni nikangkang ia obostani bidingo FIR ka·doanirangko dakachim, indiba bilgnanggipa manderang ia obostako maina gisiko nange ra·jaenga. Iani gimin chinga suk ong·ja inenba ATTSA-ni dilgipa mijalsani bako aganangaha. ATTSA-ni koborna talatani gitade, ia obostao jak donggipa manderangara sakgnisan ong·aigenchim ong·omangba, uamangara dingtang dingtang bosturangko ra·baenba, ia gario pakdape so·na gita jongajok inenba aganangaha. Da·alni skanggipa koborrangko knatimja sakgni bilak mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o parakate on·atgen. Pilakko mitela. Na·simangni namrikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo.